Бур ӝытэн! Студиын Анатолий Добряков. Тодмато элькунысь иворъёсын, нош кутскоме валтӥсез бордысен. Ӝоген бусыосы Пичи Пургаысь возёсъёс техосмотр ортчо. 15 эштосъёс пӧлысь ӝыныез лудэ потыны дась. Быдэ вуымтэосын лэсьтэм йыружъёс йылӥзы. Туэ куинь толэзь куспын гинэ валля ар мында кат тӥян учыръёс пусъемын. Владимир Владыкинлы 70. Юбилеезлы сӥзьыса тодосчи «Монолог в диалогах» выль книга поттӥз. Ижкарын пыӵалъёсын ватос шедьтэмын. ФСБ-ын ужасьёс сое лымы улысь поттӥзы. Кык пистолет, кык револьвер, кык пӧйшуран пыӵалъёслэн обрезъёссы но куинь граната. Ваньмыз та Ижкарысь одӥгез заправка вӧзын согемын вал. Экспертъёс веразы ини, вань пыӵал тӥрлыкез уже кутыны луоно. Та учыръя уголовный уж ӝутэмын. Али спецслужба ватослэсь кузёзэ утча. Малпан вань, пыӵал тӥрлыкез шоркарысь одӥгез группировка ватӥз дыр шуыса. Пудо лушкан учыръёс шаерын йыло. Та ар понна гинэ сизьым учыр пусъемын. Полицейскийёслэн ивортэмзыя, ӵемгес лушкаськисьёс синйылто скалъёсты, кунянъёсты но ыжъёсты. Азьло лушкаськисьёс ӵемгес палэнысь лыкто ке вал, али катэз тӥяло асьсэос гуртоос ик. Пудо лушкамзэс валэкто сӥль сием потэменызы. Уголовной кодексъя та ужъя пытсэт сьӧры сюрыны луоно. Тодады вайтом, ортчем арын полицейскийёс валъёсты лушкась чиганъёсты шараязы. Соос лымшор ёросъёсын эрказъяськизы. Огъя 20 учыр пусъемын. Та толэзе уголовной уж судэ келямын луоз. Ӝоген бусыосы. Арня кылиз возёсъёслы кизьыны потонэн герӟаськем тырмымтэосты палэнтыны. Пичи Пурга ёросын туэ 55 сюрс гектар муосы пӧртэм кидысъёсты согоно. Кӧнялы ке ӧжытгес кизёзы ю-тысь, тросгес пудо сиён, кукуруза, тари. Али муэз узырмытӥсь сылалъёсын секытгес югдур. Кӧня ке быгатӥзы возёсъёс, ас кужменызы люказы, нош элькунысь юрттэт беромыса вуэ. Туннэ нуналлы басьтӥмы 480-490 тонна котырын удалтӥсь сылал. Со, конечно, милям луэ асьме куронмыя пуктыса 16 процент гинэ. Басьтоно ке тукезъя, каждый гектар быдэ со усе 4 процентэн гинэ. Со, конечно, туж ӧжыт. Но тани та последний кык арняосы, малпаськом, если будэтом ай, 10-15 котырын ке но, со одӥг гектарлы мед усёз шуыса. Ёросын муэз узырмытӥсь суретъёсын шугъяськонъёс сюлмаськыто ке, техникалэн бусы ужъёсты мытыны дась луэмез шумпоттэ гинэ. Та нуналъёсы Пичи Пургаысь возёсъёс техосмотр ортчо. 15 эштосъёс пӧлысь ӝыныез бусыосы потыны дась. Милям съёмочной группамы комиссиен ӵош уром возёслэн бажан ёзэтаз вуылӥз. Огез ӝожомытэ, ӧм вуттэ бажанысь техникаез но механизаторъёсты вӧсянэ. Арлы быдэ татчы бачко вуылэ, бакель каре. Мукетыз шумпоттэ, татысь техника кизьыны потыны 100 процентлы дась. Аптечка, огнетушитель да потты. Конечно, дасямын умой. Ваньмыз соос буямын, миськемын, утялтэмын, укомплектовать каремын аптечкаосын, огнетушительёсын и знаками аварийной остановки. Озьы ик вань документъёссы вань, регистрационный документъёссы, удостоверениоссы тракториста, машиниста, страховкаоссы и медицинской справкаоссы. Бажан ёзэтын 11 тракторъёссы. Ӝыныез берло аръёсы басьтэмын. Паймытӥз соиз, уноез механизаторъёссы егитъёс. Кошкыны кыдёкегес ветлон кадь. Ну, собере техника выль, со понна но лыктӥсез трос вань. Вуж техникаен ужамзы уг поты ук. Выль техникаен большинство ужам понна лыкто кадь ини. Виталий Чирков 12-тӥ арзэ гурт возёс удысын тырше. Бусые потыны 10 аресъем корт валзэ рос-прос дасяз. Стартерзэ гинэ, пе, одӥгок вошъяны кулэ, но со шугъяськон уг кылдыты. Ужез кельше. Куинь пиоссэ будэтэ, выль корка ӝутэ. Улон пӧзе. Уж сельский хозяйствоын мыным кельше. Мукет уж борды мылкыд ӧвӧлгес. Мед луоз бусын уж, мар, сельский хозяйствоын, пудо котырын. Вуоно арняе бажанъёс кизьыны потом ни, пе. 10 нунал ӵоже ужъёсты йылпумъяны чаклало. Кидыссы туэ 90 процентэз вылӥ ӟечлыкъем. Питомникъёс тани ми октӥськом каждый ар, туэ тани йыды басьтӥмы ни, Родник Прикамья тоже сорт, овёс Конкурок басьтӥмы и пшеница Омская 36 тоже питомник басьтӥмы. Кизиськомы питомник, суперэлита, элита и первая репродукция. Вот ниже первой репродукции стараемся уже кизьытэк. Мае кизёд, сое ик аралод, веран зэмлыко луэ. Нош мукетызлэн одӥг тулыс нунал быдэс арез сюдэ, лэчыт веранлэн зэмлыкез ӝоген шараяськоз. Куазь гинэ мед сётоз. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Шаркан ёросын техника 90 процентлы дась. Но туэ тулыс ӝегаськемен лыдпусъёсты 100 процентозь вуттыны дыр вань на. Бусы ужъёсты кутскыны татын кык но ӝыны арня ортчыса чакламын. Кылем аръёсын ӵошатыса, со шӧдскымон бергес ке но, кизён ужъёсъя чаклам планэз дырызъя быдэстыны малпало. Кидыс тырмыт ӟечлыкез но вылӥын, но удобрениосын югдур татын но Пичи Пурга ёросын сямен секыт. Басьтэмын удобрение районын 1700 тонна, ну, лыдъяно ке со действующем веществе, со 13 килограмм луэ гектараз. Ну, ещё басьтом на кӧня ке, кизьыны поттозь хозяйствоос кӧня ке но басьтозы на ещё. Со оглом тырмыт-а, яке кызьыгес лыдпусъёс? Ну, конечно, кулэ вылэм тросгес басьтэм потэ, но учконо ке уксёя, кызьы быгатӥськом, озьы ик басьтӥськом. Яр ёросын 10 аресъем нылаш сюрес дурысь люкаськем вуэ ӧжыт гинэ ӧз выйы. Школаысь дораз бертыку со отчы усьыны шедем. Кышкам нылашез канаваысь поттӥзы вӧзтӥз ортчись адямиос. Кин кыл кутытыны кулэ кылдэм югдуръя, нылашлэн анай-атаез ёрос прокуратурае вазиськизы. Яр посёлокын Советской ульчатӥ мыныкуз, ву канавае усьыны шедьтэм. Та нылашез шедьто матысь сылӥсь воргоронъёс но матысь магазинэ пырто. Отысен анай-атайёсызлы сёто. Нылашлэн тазалыкез умой, та учыръя прокуратураен ортчытӥське эскерон. Эскерон ужъёсъя тодмо луиз: ву кошкон гумы жуг-жаген тырмемын вылэм. Соин канавае лачак ву люкаськем. Гуртоослэн верамзыя, таӵе югдур татын котькуд тулыс кылдылэ. Шунам ву потэ пыдын ветлон сюрес вылэ. Пож ву улысь валамон та канаваез адӟыны но уг луы. Тодӥсько, тодӥсьтэм муртлы отчы кошкыны но кема ӧвӧл. Мордалаез ӝыны метр пала. Шуэрес учыр кылдэм бӧрсьы канаваез котыртӥзы но жуг-жаглэсь сузяны кутскизы. Шаерын кудӟем быдэ вуымтэос трос йыруж лэсьтыны кутскизы. Туэ куинь толэзь куспын гинэ валля ар ӵоже лэсьтэм мында ик кат тӥян учыръёс пусъемын. Азьло курытсэ веръяса училищеосысь студентъёс сюро вал, нош табере школаын дышетскисьёс пӧлын шӧмаськыса йыртэмасьёс йылӥзы. Быдэ вуымтэос пӧлын йыртэманъёсты алон ужпумъёсты туннэ эскеризы элькун семинарын. Алнаш ёросысь быдэ вуымтэос катэз тӥяны тросгес кутскизы. Валля арын кык учыр гинэ пусъемын ке вал, мийым лыдпус 18-озь йылӥз. Ӵемгес пиналъёс лушкаськонэн сюро. Йыружъёс лэсьтэмын 6 часысен 8 часозь. И соин ик тӥни тае лыдэ басьтыса, ми библиотекаослы, культураын ужась ёзэтъёслы пуктӥм сыӵе, как бы, решение, кутӥм сыӵе решение, чтобы пересмотрели свой режим работы и пиналъёсыз мед быгатозы соос ас котыразы, ас учреждениосазы кыскытыны. Та вакытэ шаермыя уголовно-исполнительной инспекциослэн учётазы 200 котыр пиналъёс сыло. Югдурез эскерыса возён вылысь шаерамы нылпиослэсь тазалыксэс утёнъя но азинтонъя кат улонэ пыӵа. Закон вань, но со законэз ваньмыз до конца уг вала пинал. Анай-атайёс но уг валало, 10 час ӝыт бере соослэн ветлэмзы уг луы ни со клубъёсы. Но всё равно тани клубъёсыз учкылӥд ке, одӥг-кык пиналэз шедьтод али быдэ вуымтэ пиналэз. Анай-атайёс пиналэз визьноданлы ӧжыт саклык висъяны кутскизы. Асьсэ коже ветлӥсь нылпиос тужгес ӵем кырыж сюрес вылэ кожо. Со сярысь веразы быдэ вуымтэосын ужась ваньмыз сямен ӧнерчиос. Элькун семинаре люкаськемъёс пиналъёсты йыружъёслэсь алонын но кат тӥян учыръёслэсь утёнын выль амалъёсты улонэ пыӵатон сярысь вераськизы. Быдэ вуымтэосъя ӧриос, егитъёсын ужанъя ёзэсъёс но мукет ведомствоос асьсэ кожегес тыршо на. Туннэ нуналэ шӧдӥське соосты огазеясь кужымлэн кулэез. Татьяна Трофимова, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ гужем Ижкарысь нылпи садъёс толэзьлы гинэ ворсаськылозы. Со сярысь туж куризы покчиослэн анай-атайёссы. Толэзьлы быдэ куиньмосэз нылпи садъёс ворсамын луозы. Мукетъёсыз азьло сямен ик ужалозы. Ворсамъёсаз лэсьтӥськон-выльдон ужъёс мынозы, но 1-тӥ куартолэзьлы ваньмыз нылпи садъёс выльысь усьтэмын луозы. Пичи Пурга ёрос библиотека «Библиоуй» ужрадлы дасяське. Калык куспо акци 19-тӥ оштолэзьысь 20-тӥ потон уе ортчоз. Соку Пурга лыдӟиськонниын пӧртэм площадкаос ужалозы. Лопшо Педунен шудонъёс ортчозы, егитъёс Москвин кузпалъёсын ӵош перепеч пыжозы, нош арлыдоос армие келян йылолэз возьматозы. Дэмен удмурт кылын «Узы-боры» кинофильмез учкозы. Но тужгес но аспӧртэмлыко люкетэз — со улонысь кошкем книгаосты синпелет. Али лыдӟиськонниын ужасьёс сое кылдытон бордын йырзэс тӥяло. Чакланъёсъя, со ог-огзы вылэ вуж книгаосты тырыса лэсьтэм композиция луоз. Макулатурае кошкон азязы вуж книгаослы синпелетын улон сётозы. Нош улонысь кошко соос пӧртэм мугъёсъя. Куддыр соос алама луо, туссы буйзы, куддыр соос уг шедьто асьсэлэсь лыдӟисьёссы, мон шуисько, кошко улонысь огназы кыльыса, от одиночества. Но пӧртэм мугъя, куддыр соос лишно яратыса уже кошко ни, малы ке шуоно, туж зол соосты лыдӟизы, соосты всё, соосты уг луы ни лыдӟыны. Владимир Владыкинлы 70. Юбилеезлы сӥзьыса гожъяськись, тодосчи, этнограф выль книга поттӥз. «Монолог в диалогах» нимо бичет кык люкетлэсь кылдытэмын. Нырысетӥяз — Омель Ладиен вераськонъёс, кыкетӥяз — статьяос, тодэ ваёнъёс. Кыӵе пӧрмиз книга но кинлы сое одно ик лыдӟоно, тодӥз Надежда Николаева. 70 арессэ Владимир Владыкин эшъёсыз пӧлын пусйиз. Ӟечкыланы тодмо этнографез, тодосчиез, гожъяськисез трос куноос люкаськизы. Но тужгес бадӟым кузьым выль печатлам книгаез луиз. «Монолог в диалогах» ӟуч кылын ке но гожтэмын, кылыз узыр, пуштросэз лыдӟымон. Кыӵе гинэ уж борды уг кутскы, котьку солэн выль шӧм пыртыны быгатэ. Нырысь ик озьы ик удмурт литературае пыриз аслаз шӧмыныз. Со кыӵе ке но вакчиез гинэ йыбыртъян гожтӥз адямиос сярысь, адямиез яратыса. Озьы ик солэн кылбуръёсыз но верлибрен кутскиз гожтыны, и кыӵе ке но шӧм удмурт шӧмын пыртӥз. «Монолог в диалогах» — пӧртэм жанръёсын гожтэм книга. Татын ик сюлмысь вераськонъёс, статьяос, адямиос сярысь малпанъёс, тодэ ваёнъёс. Нырысетӥ люкетаз Владимир Владыкинлэн Алексей Арзамазовен вераськонъёссы пыртэмын. Пусйымон луо тодос удысысь материалъёс но. Отчы Омель Ладилэн этнология удысысь ужъёсыз люкамын. Мон егитъёслы сӥзьысал сое лыдӟыны. Владимир Емельянович туж сыӵе азинлыко адями, со аслаз удысаз, пӧртэм удысъёсын туж трос лэсьтӥз, со туж быгатыса лэсьтӥз. И со ласянь, мон малпасько, егитъёслы туж тунсыко луоз солэн ортчем улон сюресэныз тодматскыны. Книга быдэсак удмурт калыклэн улон-вылонэзлы сӥземын. Бичет бордын ужам муртъёс удмурт сям-йылолъёсын тунсыкъяськись адямиослы сое одно ик лыдӟыны ӵекто. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Вылез адӟытонмы эфире потоз котьку сямен ӵукна 6 часын. Ӟеч луэ.